Di na minsan nga aldaw apan nagkuy-kuyog ta, napnuanin kinaragsak ta, kaslaawan patinggana, ulo sa jak ni namnama, ipagsinaan ta, lulwak tiyag patingga, liday inak marik na, nutirabi nga agmay-may sa sikalaeng panpanunute, an-anusak ikarigata, dito'y din na ururayin ka, tanarigat tiyag may sa aglalo no kailiw ka, narigat no maminsan amang namnama ka, tinapudno nga aya ugbaw met gayam no panpanunute, tagsak tiyag patingga, karim karidi kanilala, no napudno day taaya, no tirabi nga agmay-may sa sikalaeng panpanunute, an-anusak ikarigata, dito'y din na ururayin ka, tanarigat tiyag may sa aglalo no kailiw ka, nagsaem an-anusa sikati gapuna, pulos sa jak ni namnama, ipagsinaan ta, no tirabi ngagmay-may sa sikalaeng panpanunute, an-anusak ikarigata, dito'y din na ururayin ka, tanarigat tiyag may sa aglalo no kailiw ka, an-anusa tanariga agsapu sa bali nga yan. Thank you.